Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to learn Quranic and modern Arabic language. Topic الحيوانات والطيور, animals and birds. Snail حلزون حلزون. Deer غزال غزال. Donkey حمار حمار. Fish سمك سمك. Horse حصان حصان. Sheep شاة شاة. Giraffe زرافة زرافة. Bird عصفور عصفور. Rabbit أرنب أرنب. Camel جمل جمل. Cow بقرة بقرة. Parrot ببغاء ببغاء. Duck بطة بطة. Cat قطة قطة. Pigeon حمامة حمامة. Frog ضفدع ضفدع. Cock ديك ديك. Falcon صقر عقاب صقر عقاب. Dog كلب كلب. Lion أسد أسد. Elephant فيل فيل. Monkey قرد قرد. شكرا. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.